Palengke Report. Good morning, Idol Bernard. Morning. Intay man ang ti presyo, digiti kang runaan anat nating, itatang aldaw, iti tiyendaan, iti Sunshine City, Laoag. Ti presyo, ti bulong ti parya, ket 40 pesos ti kada tali. Bulong met ti balangeg, ket 15 pesos iti kada tali. Katuday, 120 pesos ti kada kilo. Bulong iti kamutig, 20 pesos ti kada tali. Timet bulong ti marunggay ket 25 pesos ti kada tali. Ti petchay ket 40 pesos ti kada bundle. Palang 60 pesos. Bunga ti parya adadakkel ket 120 pesos. Tarong adadakkel 60 pesos. Parya pang pakbet sangagasut a pisos ti kada kilo. Kabatiti sangagasut a pisos, timet sitaw ket 120 pesos. Laso na nga dabulong na 5 a pisos ti kada bundle. Kamatis 60 pesos ti per kilo. Sili apang pakbet 80 pesos ti per kilo. Karabasa 50 pesos, kamutig 60 pesos, ken titabungaw ket 30 pesos. Dayta pa ilaing Idol Bernard ti presyo digiti kang runaan nga natnating ito'y tiyendaan iti Laoag City itatanga aldaw. Para iti price watch tayo iti Palengke Report, daytoy ni Idol Tony G sa Top RMN.